Ya, bo actually chini dabi molo nang ki mata kasyo. Oh, dabi molo sa mo na nagtuli sa boy. Dala ke bakang na ka bolo mo kumal ka bet. Nina da sa mo ang asika habit ka. Ani mo kun butik like. Ada habit ka. Ya, bo actually chini dabi molo nang ki mata kasyo. Oh, dabi molo sa mo na nagtuli sa boy. Dala ke bakang na ka bolo mo kumal ka bet. Nina da sa mo ang asika habit ka. Ani mo kun butik like. Ada habit ka. 하버니 파노 버럼문ang sini samung hapadino sar Biswanath de Burma bini gaisar samung bele khanato jago angbo lukurobo khanato jago haine bagui anang muito khlai de bana isa nini khoktui abana hender dana musungu bujika o gothar jarini tui bai tu koi thangka kachogei bole orang sami toksa angku sarni relation kisa sotom nih kamu juga orang sagni toksa keteng kerai kumalano sobai keteng kerai kumalano sobai ani koto gota kandade orang sagni toksa gothar jarini tui bai tu koi kocogei thangkanengle ayang masinggo thangya saniang ayang masinggo thangya saniang taisa malai namucung perang ho taisa malai namucung perang bahai sahore manai orang sagni toksa ambai Parak koktui oje serek serek salang mani please Oh, abo to sini tako gutom ni sing kana kai abo kisa relax rock pokmano oke oke getai sab saboni nang sering tonika boskango thangui haino hai jojo songno khasek bana bagai borne khana khogna bagai borokni no sluk sai kabri bana bagai ani jotoni selai hamjama to sini sar Biswanath bai tai sini sar Bimal borokni rojamono bisi ang hamjago kai abisingo nang kana nang kai ba ang ya lukuro Lukuro bukan atau? khanai oh haita dia jeng sengde teman tejang acha nang bai kesengja ya pai tong regma kothoma eng bai situ nang bai gedalai kiok malang yako nang bai gedalai kiok malang yako tini lamsago khapangni khasuk song rangsak ni takutai bukuk songno jeng jotono saimano jeng thumlayo mangpli awailayo norokni buskango nayo norok kaham hamia comment jotono khlailayo tabungni je molo Tripura hastebo titiedisi hapangbai luajijak Phatar hastebo malkhung kolok lengla thai yakheba bathak tai habanogo masaya manungya salbrumno bohokni chobao kalaijak bikhabiri borom jegranu mondol bini kutui khorangno social media ni bisingtei awaijagoi nugui Bharat haktoni Bollywood yakheba singer sab kringrok khosai tlangoi Bharat haktorni je Bollywood ni singer rok yakheba sab kringrok sab kring song bini khorang kutuino borom yafarmani obo haikeno titiedisi hapang wansugui au Tripura hasteo botongo sab kring o muksak bosongo bosongni kokthaino mukumu hukumoni kokthaino kholoi lopsawoi rsap musup kringrokno borokni
kaham khorang kwtui khorang no borom rilayano hinui uansugui no Tripura Idol taklai bai wainui taklai je Tripura Idol season 2 gala round ni resap laithani miya thangnai salni koktoma khapangni khajuksong ani jagrao asukjak obo hai thayo asai khabo na malkhung choli mano na bike choli mano jora kaisabo Tripura haste ni bisingo hapangni bwkhaktui o thaini nikuma holudia ADC village mungya kami ar develop bai khobjak na malkhung choli mano na bike choli mano obai thayo asai na uskol tongo na rungphungnai tongo na rsamung haparni khoroksa tongo na rsaprung khoroksa tongo obai thaini borok ani sambo asukjak phiaba miya thangnai salo belaino kasangma botrai tharimani mangpli boromjuk manusi debormani khapang kmamani suluksai kapmani matai salangjak borom ganang japkrung sar bimal debormani kholoi kokthaibai rsabjak ang bini nokhorno phai sokpaijak puila bono notice khorang habanok de bwkhakti lamsagono nono chini notice khorang habanok puila lamsago Puilano sini nono belaino hambai ang bomai aparo ang motlangnai ang sitlangnai meya bokok saka jotono wansolaijak phiaba kirima pojao tai khaksa pailiya khabo anse krung kebora tongna anse srungjak kebora tongna ani sai kwtui khorang kebora tongna hnai haitutui no bisi kainui yo wainui je Tripura Idol rsamung amjak bo nahari tongthani tini sak jora ba tabuk sak jora ke borok ke rsabrai phano kabriwi manjakho jojos rokno nini khorang bai rsabjak motai chalangjak borom ganang sar bimal debormani rsabungno nangbe rsabui je borok kapmani bahai ke kabri mangkha bo bahai ke busuk jortui klugi rsabkha nangbiya obole sini just rokno saimannai je ani mansak ang resapkha engkai nokro kemi je hendarai thangmani ba ja mansak nang resabui naikha hendarai ab besak jan nangjakha abolang saimanli borok se sisinai gakai nung jemia rsabmung no tui thangai rsabui kha borok kapkha khapang kamakha kha kamalaikha kuluk laikha o rsabungo o rsabmung nungki kamini phataro thangai rogoda srung yakheba nini kono obo hainono phurungnai rok kebo agir gota tong agiro phurungnai kwrwi ang iko nokrogo kisa misa henaro YouTube rogo resabmung nai sini lagma choi thanai sini sar bimal ni resabmung rok belaino nangkukmani aboni bagai bini resabmung no henarei iko bo haike thangmani Tripura Idolota gakai tabuk jehetu jojosok wansuk laikhana hoitoba chong laikhana tini to final saklainai gala round ni bobo hai excited to onglaikha bobo hai asa tong bobo hai chong o gala round ni je final saklai monago amjok mung tikebo no yakheba nung ar selection onggan hani bobo hai wansuk tong khawle oboto ang to wansogo je selection to ongana hine wansogo engkai haibano just rok sisinai borok select khainani to bongni yago sibra bini bong yago se point rok ba jehetu muktu yor laijak ba emne asala khlaibna nang asale khlaio gakai khapangni khajuk chong chini koktoma tini sabung haparni koktoma thummani haini bagui sing ayangoi ni kokno khitarui o koktoma sing oron thumlainai oron kluglainai oron khanalainai oron nailainai gakai miyani je sabung taibisa haino hai jehetu khapang sikmai kabu khanung arni jojos rokno sulukse kabri kabujak jeng koktoma thumui o mangplino awaimani yagulobo kwbangma comment kaham comment nini bagui o comment khaini rokni bagui yakheba luku rokni bagui je special jojos rokni bagui haino hai taisa kisa line tungni suk khapang sebano naitu
khapang sebano naitu kobor bekhano leng phelarwei kobor bekhano leng phelarwei koksei konorei kokthaisa saya nang sebano roto nang sebano roto o khorang wansugui miya khapani khasuk holodi amchaini hwnoi tabuk se ang kwchangma botrai thaio tabuk se ang excited dongo dadak sidak asugui obo haike kokma salaioi o khorang agini simino o kamini phataro thangoi henderi pirkha hangkai aboni bwthai agini mankhamun o kwtui budul jekhane khijarbo bolong bising phangthun tirikung phangthun mushroomlai kothamo obo haike no bini je awaijak mangpili obo burung burung lukurok comment khailaimani nailaimani khapangni khasuk khapang sabono naituk o kokthai bahai kholkana borok mankhana bwsake wansukkhana kisise ersalaiano puila chini sikrung wansuk kwrung sap kwrung kokthai kholkwrung song wansukmani somudro habo yagulo damsa damnini bagui kamaui thango borok o jorao no nangkukmani kokthaino kaisa ke kholsai ishorni yakbai tagui rohojak rangchakni habai borokni totrani ragini bai o hayungo borokni khorangno saharui paithago lukrokni khao nangaio kwchangma bwthrai thaio excited ongo joto borokno arnino achaio hamjakma yakhaiba kothalaima ani kaisa takhuk belai no khao nango samung haparni yaphano koktoma thumnai haparni phano borongmunang chini samung haparni no sar Biswanath Deborma bini kaisa samung belai khanatojak angbo lukurobo khanatojak aini bagui nang muito khlairebo no kisa nini khuktui abono hender dana musungo bujikha o gothar jarini tui tukuwe thangka kachogei bole orang sami toksa ang kusarni relation kisa sotom ni kamu aw aw orang sagni toksa kheteng kerai khumalano sobai kheteng kerai khumalano sobai ani koto gota kandde orang sagni toksa gothar jarini tui tukuwe kocogei thangka nangle ayang masinggo thangya saniang ayang masinggo thangya saniang taisa malai namuchung pherang ho taisa malai namuchung pherang bahai sahorei mana oje serek salang mani please oh abo to chini tako gutom ni singkhana kai abo sungje kisa relax rock pokmano okay getai saboni nang sering tonika boskango thangui haino hai jojo songno kha sekmana bagui borokni khana khokna bagui borokni no suluksai kabribona bagui ani jotoni salai hamjakma to sini sar Biswanath bai tai sini sar Bimol borokni rwchapmungno bisi ang hamjago kai abisingo nang khanana hangkai ba angya lukurok lukurok khana to khanai oh haita je jeng sungje tomon pejang acha
nung bai keseng ja ya pai tong rukma kothoma ung bai situ nung bai gedalai kiok malang yako nung bai gedalai kiok malang yako tini bar bai situ kothoma sajak situng kucuk no kawa jong fereng enggai mecang mase sengkenai cumui bodulo satung sipsawai malai ma bekakenai mungsa comment khanani kokthei phaiya khabani khajuk song kusuk no khawo chong phere mungai sumui budulo satung sipjak malai ma kani bokhapu o kokthai rokno busike wansuk laikhana chini wansuk kurung song kholpuru abo comment khanani moto kokthai phaiya chung sudu obo hai samung simiya taibo chini samung kabangma tongo nini goria samung tongo huk tamar samung tongo mai tangmar samung tongo nini huk rogmar samung tongo chini tripura hasteo o mukchak bo songrokni bisingo jotono samu baimano chini laibuma sotonjak godaljak chini nini tripura barot hindi nini kabangma obo hai khlaiui chini samung tongo agakai tite disi hapang bai je luwa jibani 2 lakh rang marini kaisa keplai rokno yafarjaknai logibo sukui thaini bai malnai malkhung o scooty tai dal bidal manui khanui borobo soguino yakhaiba o holodia da sokpaino abo belaino tabuk chungmo hamjalaijak bahai ke himale hasingmo kokon sao khoroksa bo kwrui risab kwrung sabnai bo kwrui phwrwngnai bo kwrui malkhung choliya bike choliya jora kaisa o holodia o thaini tini je thangui Tripura Idol season 2 bo sabui mani selection to ungkha galarao tabuk mukti yolaijak jojos rok bobo haino saimia bo champion ongoi phaibo chung hamjaknai ingai phaibo hamjaknai bahai ke himale chung tobo saimankha tongu holodia obo asaikha khorang kwtui bai tagui horjak ishorni yaktui khoroksa chini takhuk ritiya deborma paithago samung to chung rosablaiu hayadiba kokboro rosablaiu hindi roklai nung seswrung hindi rok kaisa kuisu henarjago bobo hindarjak obo hingkai sini koroma ini film keha jagani dil diya hai jaan bhi denge mane or sab hongrok sab ta kisa misa kisisa lain tungsa paithago tai jora मेरा कर्मा तो मेरा धर्मा तो मेरा सब कुछ तो मैं तेरा सब कुछ मैं आ आ हर कर्म अपना करेंगे हर कर्म अपना करेंगे ए वतन तेरे लिए दिल दिया है जान भी देंगे ए वतन तेरे लिए bele hamaina no chung jora mankha angkau bahai ke no phaileunai naileunai khapangni khachuk chong osung stun tini mangli bo nailei na je tai chini risab krino hastebo risabnai rok rung srungmani paithago kokje sawono yakhai ba chung school thanglai sikha khlaimani jotono abono chakri khlainani chakri manani bagui srungya phwrungjakya mol bai baksa chung tongna nango jora bai chung godala nango agibo chini gpay mobile phone pay rok hinui kwrui tabuk
लेखापरा करी हिंगाय मकल दुनियानि समान शिक्षा करी हिंगाय नक करीनि समान हानि बागै जों शिक्षा शुधु परि लेखापरा खालामनानै अबश्य मिया शिक्षा रसाब मुसुब निनि बायाबसारि अख्रा रंनान